Esto es un sonido de fe. Salmos 33:15. Él formó el corazón de todos ellos. Atento está a todas sus obras. Dios conoce su corazón. Llamado, muchos pueden ver lo que usted hace, pero solo Dios conoce por qué lo hace. Las personas juzgan acciones. Dios examina corazones. Y hoy la palabra nos recuerda una verdad profunda. Dios formó su corazón y Dios está atento a su caminar. Dios es el autor del corazón humano. Dice el versículo, Él formó el corazón de todos ellos. Usted no es un accidente. Usted no es un error. Usted no es producto del azar. Dios diseñó su corazón con sus anhelos, con su sensibilidad, con su capacidad de amar, creer y confiar. Dios conoce lo que le motiva, lo que le duele, lo que le quebranta. Él lo formó, Él lo conoce, Él lo entiende. Dios mira más allá de las apariencias. Las personas pueden aplaudirle o pueden criticarle, pero Dios no se deja impresionar. Él no mira como mira el hombre. Él no se queda en la superficie. Él mira el corazón. Tal vez usted hizo lo correcto y nadie lo notó. Dios sí lo vio. Tal vez sus intenciones fueron buenas, pero usted fue malinterpretado. Dios conoce la verdad. Dios está atento a todas sus obras. El versículo continúa diciendo, atento está a todas sus obras. Dios no es distraído. Dios no es indiferente. Dios no es olvidadizo. Él está atento a su fidelidad silenciosa, atento a su obediencia diaria, atento a cada paso que usted da con fe. Nada pasa desapercibido, nada es inútil, nada es vano cuando camina con Dios. Él ve, Él sabe, Él recompensa. Tal vez hoy usted diga, Señor, ¿vale la pena seguir siendo fiel? La respuesta del cielo es sí. Tal vez nadie reconoce su esfuerzo, pero el Dios que formó su corazón está atento a cada una de sus obras. Siga caminando rectamente, siga sirviendo con amor, siga obedeciendo con un corazón sincero. Diga conmigo, Dios conoce mi corazón. Dios ve mis obras. Nada de lo que hago para Él es en vano. Descanse. Dios no se equivocó con usted. Dios no ignora su caminar. Dios honra la fidelidad del corazón. Él formó el corazón de todos ellos. Atento está a todas sus obras. Amén. Muchas bendiciones para todos.